Daj Gurta, gdje je Gurta? Da, malo još treba počiljiti. Nismo imali vremena, jel? To smo mi ručnom testerom očistili. A? Nema, jel? Ajmo. Kopaj, odi vamo, kopaj! Da. Ali moraš upalit motor i Nemojte me rastegli, Bog treba. Da. Ajde Riki, ti okreći prednji kotač, a mi ćemo vuć, Riki. Okreć. Ček. Ne mogu, Bog te, rastešte me. Ajde. Jebem ti da ti jebe.